1966-imiit 70-ip qiteqqunneranut nunatsinni niviarsiaqqat arnallu spiralilersorneqarsimasut ilaat massakkut Danmarkimiittut akeqanngitsumik tarnip pissusiinik ilisimasalinnit ikiorserneqartariaqaraluartut Henriette Berthelsen oqarpoq. Nuanniitsorujussuuvoq nunatsinni akilersorneqartut ikiorserneqartut taavalu Danmarkimi imaat uagut sundhedsministeri ikiorusunngikkaatigut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq ualikkut immiuteriigaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput 1966-imiit 70-ip qiteqqunneranut nunatsinni niviarsiaqqat arnallu spiralilersorneqarsimasut ilaat massakkut Danmarkimiittut akeqanngitsumik tarnip pissusiinik ilisimasalinnit ikiorserneqartariaqaraluartut Henriette Berthelsen oqarpoq. Taanna 14-inik ukioqarluni 1973-imiit tallimariarluni spiralerneqarsimanermi kingorna suli kingunerlutsitsisarnerarpoq. Henriette Berthelsenip massakkut 64-inik ukioqartup 14-inik ukioqarluni 1973-imi Nuummi spiralerneqaqqaarnini ima eqqaamasaqarfigaa. Taamanikkut taava eqqaamavara napparsimavimmiillunga, suna tamarmi nillerteq, nakorsap atortui nillertuupput. Aamma taanna eqqaamavara kanngusunneq, iluamik imaat saammarsarneqarnanga, pineqarnanga eqqaamavara. Kingunerlutsitsisimavorlu. Anniarnerujussuaq, aaqqarnerujussuaq, taavalu naggataatigut aamma aseruuttoorpunga usimaanna. Aseruuttoornerujussuaq patsisigalugu taava peerpaat siullermik. Henriette Berthelsen 1973-imiit ukiut pingasut ingerlaneranni tallimariarluni spiralerneqarpoq. Taamanilu inuusuttuaraavoq tamatigullu kingunerluutigisarsimavaa. Taamaattumik tupinnanngitsumik anniarnerujussuaq, aaqqarneq, imaat naarluttarneq, ilaannikkut sivisoorsuarmik aaqqartarneq. Tamakkua tassa ingerlannikuuakka ukiut taakkua pingasut ingerlanerini. Katakkaangakkit taava ilaa nutaamik ikkussisaramik. Ligesom have knive inde. 1966-imiit 1970-imut nunatsinni arnat 4500 spiralilersorneqarsimanerat pillugu DR-ip podcastimik piviusulersaarusiaa saqqummermat aalassassutigineqaqaaq. Arnat kingunerlutsitsisut amerlammata tarnip pissusaanik ilisimasalimmit akeqanngitsumik ikiorserneqarsinnaanerat nunatsinni neqeroorutigineqarpoq. Arnalli Danmarkimut nuusimasut taamak neqeroorfigineqarsimanngillat. Ima tusarakku maani nunatsinni arnaqatikka ikiorneqartut akeqanngitsumik. Paasiniaagaluarama naggataatigullu sundhedsministerimut allallunga. Sundhedsministeri akivaanga uagut nammitsinnut akiliisassasugut, akiata ilaa. Henriette Berthelsenip Danmarkimi ataasiarluni tarnip pissusiinik ilisimasalimmik ikiorserneqassaguni tamanna 425 koruuninik aningaasartuutigisussaagamiuk arnat spiralilertissimasut nunatsinniittut assigalugit akeqanngitsumik neqeroorfigineqarluni ikiorserneqarusukkaluarpoq. Nuanniitsorujussuuvoq nunatsinni akilersorneqartut ikiorserneqartut taavalu Danmarkimi imaat uagut sundhedsministeri ikiorusunngikkaatigut ikiorserneqartoqarnikuunngilaq. Taanna kusananngilaq, nuanninngilaq, uagut allatulli skattimik akiliisarnikuuvugut ukiorparpassuarni. Taamaammat tarnip pissusiinik ilisimasalimmit oqaloqateqarluni ikiorserneqarsinnaanissani Henriette Berthelsenip suli ujartuiffiginiarpaa. Uninngaannarnikuunngilanga, ujartuinikuugaluarpunga, kisianni uanga isumaga malillugu taama ikitsigalita immaqa 20 missaaniippugut Danmarkimi, akilerneqarnissaa uanga tapersersorneqarnissarpullu pisariaqartittorujorujussuugaluarpara. KNR-ip Danmarkimi nunamut namminermut peqqinnissamullu ministeri Sophie Løhde apersorniaraluarpaa, tamannali iluatsinngilaq, ministereqarfiulli tassunga taarsiullugu kalaallit arnat Danmarkimi najugaqartut Danmarkimi danskisut innuttaassuseqartut allat assigalugit periarfissaqartut allappaa. Danmarkimi tarnip pissusianik ilisimasalinnik oqaloqateqarnissamut naak nakorsamit innersuussuteqartoqaraluartoq nammineq akiliuteqartoqartarpoq. Ilisimatusarluni misissuinernut pingaarutilinnut tunngasut atuarlugit soqutiginarpiaratillu paasiuminaassinnaasarput. Tamanna peqqutigalugu Arctic Hope aamma Ilisimatusarfik ilisimatusarluni misissuinerit pillugit saqqummiillaqqinneqqusaatitsillutik aaqqissuussipput. Taallugu paasissavut. Peqataasussarlu Ulunnguaq Markussen naapipparput. Uummannameersoq ph.d.-nngorniaq Ulunnguaq Markussen ulluni makkunani ulapippoq. Ilisimatusarnerminimi suliani unammisitsinermi paasisavutsimi minutsini tallimani saqqummiuttussanngorpaa. Nalunarfigineqaqqammerpugut tassa toqqagaasimasugut, tassa piareersarujoorpunga taakku eqqarsaatikkuunerusut massakkut. Takusinnaasagut uku ilisimatusartut tallimat ajugaaniuteqataasussatut aaqqissuisunit toqqarneqarput. Paasisavut handler om at Paasisavut ilisimatusarnermit ilisimasat inunnut ilisimatusarnerup silarsuaata avataaniittunut paasissutissiissutigineqarnissaannik tunngassuteqarpoq. Også er til gavn ude i samfundet. Saqqummiillaqqinneqqusaattussat tallimat Nuummi kulturip illorsuani Katuami toqqaannartumik aallakaatitsinermi marsip aallaqqaataani imminnut unammissapput. Man ser sjældent sådan nogle live shows her. Toqqaannartumik aallakaatitsinerit taamaattut maani qaqutigoorput. Danmarkimi takulaarnikuuagut allanullu sammisanut tunngatillugu aallakaatitsisoqartarpoq. Assersuutigalugu nipilersornerup silarsuaani pikkorissunik ujaarlerfiusunik oqariartuutinik ingerlatitseqqiisinnaasunik. Paasisavummilu assinganik taamaaliussaagut. Formidle nogle budskaber. Ph.d.-nngorniartut toqqarneqartut nunatsinni eqqaanilu ilisimatusarlutik misissuisut qanoq nassuiaallaqqitsiginerminnik takutitsinissaminnut uani periarfissinneqarput. Taava una immaqa siulliit ilaajuvoq, kalaallisut oqaasii atorlugit aamma qaffasissummik misissukka saqqummiunneqarsinnaanerannik periarfissiineq. Taamaattumillu aamma taanna uanga atorluarusussimavara. Ulunnguaq Markussenilu ph.d.-nngorniarnermini suliani ukiuni pingasuni ingerlattussaavaa. 2024 ingerlanerani naammassisussaassallugu. Suliarujussuummallu minutsini tallimani saqqummiunnissaanut eqqarsaaterpassuaqalereerpoq. Isiginnaartoqarluni immaqa pissagalernermi puiunngitsoornissaq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumik eqqarsaatikkut taavalu qanoq scenemi nikorfanissami piareersarluarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq misilittagaqarfiginngikkaanni, soorlu uanga misilittagaqarfiginngikkiga. Sulianilu sumut tunnganersoq 20 sekundinik sivisussuseqartumik nassuiaatigipallassinnaanera aperaarput. Ja, tassa uanga misissugarivara Tasiilami eqqaanilu inuussutissarsiornermik ineriartortitsineq. Taavalu innuttaasut isaanninngaanniit suut ineriartortitsinissamut aporfiusarnersut. Taavalu taakku aporfiit qaangerneqassappata qanoq iliortoqartariaqarnerannik innuttaasut isumaat misissuininni misissorpakka. Og 18, 17. Ja. Minutsini tallimani saqqummiinissaminut naliliisartuniillu nalilersorneqarnissaanut maanna ullut 64-iinnanngorput, tungaanullu neriuuteqarluarpoq. Tassami soorunami takorlooruminaattorujussuuvoq taava KNR-ikkullu toqqaannaq imaat filmi tassami ingerlanneqartoq taavalu isiginnaartoqartoq saqqummiinissaq taanna takorlooruminaangaatsiarpoq qanoq ikkumaarnersoq, kisianni isumalluarpunga, aamma qilanaarpunga aamma killissaq qaangilaarlugit nuannertarmat taanna qilanaarutigaara. Ilisimatusartoq saqqummiilluarnerpaaq Brugsenimiit 25.000 koruuninik aningaasartalimmik akissarsitinneqassasoq Arctic Hope paasissutissiivoq. Ilisimatusartut saqqummiillaqqinneqqusaallutik ajugaanniunnissaat KNR-ikkut marsip aallaqqaataani toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Nunanit allanit, tassa USA-miit Afghanistanimiillu nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Maani USA-p kangisissuani perlullunilu issippoq. Tamanna naalagaaffimmi New Yorkimi illoqarfiit annersaat tulliata Buffalop qanittuani inuit 27 toquneranik maanna kinguneqareerpoq. Taama nutaarsiassaqartitsivik Ritzau allaaserisaqarpoq. Heartbreaking news that their loved ones succumbed to the storm over the last day or two. Toqungasut ilaat apummi imaluunniit biilini nassaarineqarput. Ilaat aputaajaatillutik uppiinnarsimallutik. Assortitsivallaarnikkut aputaajaaneq uumamik unittoornermik qitimillu ajoqusernermik kinguneqarsinnaanera pillugu aamma mianersoqqussuteqartoqartoq Ritzaup allaaseraa. Amerikamiut aviisiata The New York Timesip allaaseraa sumiiffit ilaanni aput 125 centimeterit missaanniittoq. Sulilu apigaluttuinnarluni. Nittaalertalimmik anorersuarnera decembarip ulluisa 23-ni aallartippoq. Aviisillu ukiuni 50-ini aatsaat taama sakkortutigisumik nittaalertalimmik anorersuartoq aamma allaaseraa. Innuttaasut tuusintilikkaat innaallagiaqinngitsut præsidentip illorsua aamma paasissutissiivoq. USA-milu oqartussat New Yorkimi ikiuiasuarnissaannut aningaasaliisoqarnissaa USA præsidentiata Joe Bidenip akuersissutigaa. Taamaalilluni Amerikamiut præsidentiat USA-mi naalagaaffimmut naalagaaffeqatigiinni ilaasumut New Yorkimut naalagaaffimmit ikiorsiissuteqartitsivoq. Afghanistanimi arnanut atugassarititaasut ilungersunarsigaluttuinnarput. Arnammi ikiuiniaqatigiiffinni Talibaninit suleqqusaajunnaartinneqarput. Amina Kabulimi atuarfimmi ikiortitut sulisoq siunissamut ernumavoq. Talibanit arnat suleqqunagit naalakkerpaat, ilaqutaqarpunga isumagisassannik, taavami qanoq aniguissaagut. Uiga napparsimalluni sulisinnaanngilaq, illumut nakorsaatinullu akiligassat akilertariaqarpakka. Akiligassat eqqarsaatigalugit sulinngikkuma taava suminngaanniit aningaasat pissarsiarissagakkit, qanoq iliussaagut. Arnat ikiuiniaqatigiiffinni suleqqusaajunnaarnerannut Talibaninit tunngavilersuutigineqarpoq arnat sulisut ilaat islamimut upperisaq malillugu atisalersortarsimannginnerat. Arnat atisalersortariaasaat aamma angutit arnallu naapeqatigiittarsimanerat tunngavilersuutigalugu arnat Afghanistanimi universitetimi ilinniartooqqusaajunnaartut Talibanit decembarip 20-anni aamma nalunaarutigaat. Taavalu nerrivimmi arsaarnerup silarsuaanit naggasiuteqassaagut. Nunatsinni nerrivimmi arsaarallammaat ilaat Ivik Nielsen Sisimiuneersoq marlukkaarluni unamminerni unammeqatigisaalu Danmarkimeersoq Martin Lund Nielsen Danmarkimi pissartanngorniunnermi sølvinnapput. Tamannalu Iviup tulluusimaarutigalugu oqaatigaa. Maani Roskildemi nerrivimmik arsaarlutik decembarip 22-ani Danmarkimi pissartanngorniutteqqammerput. Ivik Nielsen ulluinnarni Sisimiuni Bat 98-imi nerrivimmik arsaartartuuvoq. Iligisaalu Danmarkimi B75-imi nerrivimmik arsaartartuulluni. Martin Lund Nielsen kalaallit nerrivimmi arsaartartut nunanut allanut unammisartuini sungiusaasumut ikiortaavoq. Taamaalilluni Ivik Nielsen DM-eqarnerani unammeqatigalugu. Aajukulu nerrivimmi arsaarlutik Danmarkimi pissartanngorniuttut. Ajugaanniutivinnermi 3-0-imik ajorsaraluarlutik sølvinnannertik Iviup tulluusimaarutigaa, siullermimmi taamatut angusaqarnissartik naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa. Ilimaginikuunngikkaluarparput sidste kunngornitseqqaarnikuuvoq, ajorsartut sidste kunngortussaallutik kisianni finalimut anguteriasaarpugut. Tulluusimaarnartorujussuuvoq finalimut angulluni. Neriuppunga bordtennistartut amerlanerulerumaartut taanna pissutaalluni. Ivik Nielsen marlukkaarnermi iligisanilu Martin Lund Nielsen maajimi Afrika Kujallermi nerrivimmik arsaarluni nunarsuarmi pissartanngorniunnermi angutit marlukkaarneranni peqataassallutik isumaqatigiissimallutik Iviup Qanoruumut oqaluttuaraa. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Qanorooq juullip ukiutoqqallu akornanni pisarnermiit naannerusassaaq ualikkullu immiunneqartassalluni. Aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.